Mauliate ma di Tuhanta parhorasan nang di hita. Di laengku dohot ibotongku. On ma hami angka hulahula, bereng ma sude on. Gabe tulang. Anggo ala ni gogo ni tangiangmu dohot ala ni gogom, ndang denggan on sahat sadari on pesta on. Alai porsea ma hamu, memang na Tuhan do na manjongjongi di ulaonta, boi hita marlas ni roha di bagasan dame na sian Tuhan. Ala ni i, pasupasu na godang, i ma roha na sonang. Amin tulang. Pasonang hami saluhut di ulaonta sadari on. Sai anggiat ma laengku dohot ibotongku pengpeng saur matua. Ima tutu. Jadi tu tulangku, ndang pola dohononku anggo tu tulangku, tu berengkon do. Yo, berengkon. Bereng do, pandang do, na birong. Tengok tulang itu. Tulang. Ya. Jadi mulai sadari on, molo jolma mandok, selamat berbahagia. Oh. Alai anggo tulangmu mandok saonari, selamat menempuh semua masalah dan tantangan dari kehidupan. Ima i. Alana tu jolo tantangan do siadapanmu. Alai molo boi monang ho di tantangan i, sude ma ho monang. Amin. Engkau diciptakan menjadi orang pemenang. Ima i. Setiap orang yang pemenang, dia tidak pernah jatuh, dia tidak pernah tertunduk, tetapi dia terus akan berjalan terus sampai melihat kemenangan daripada Tuhan. Amin. Luar biasa. Jadi, di haroro nami do tulang, Tuhanta Debata ma na mamasumasu. Amin. Amin. Nah, baen ma. Jadi santabi bolon ma. Ai do, oh, lupa nangkin i. Jadi on sian tulangmu. Oke. Ala kebetulan di luar kota, laho tu Korea. Jadi ro tu jabu, pasahat ma abang ulos suda tu berenta. Jadi on ulos sian tulangmu ma on, sian siamon ate. Pargaratia. Itanda ho do hita i. Jadi boan ma mokko tusi. Alai anggo jadi ho annon, lalu luluan tulangmu. Amin, puji Tuhan. Iya.